Allahu Ekber deriz değil mi? Allahu Ekber, Allah en büyüktür deriz. Ama sanki hissetmiyor gibi deriz. Sanki düşünmüyor gibi, Allah'ı bilmiyormuş gibi deriz. Oysa Allahu Ekber dediğimizde kalbimiz sızlamalı, yüreğimiz çınlamalı. Allahu Ekber, Allah en büyüktür. En büyük olan O. Yaratan, yaşatan, can veren, hayat bahşeden, suyunu indiren, toprağından sayısız nimetler çıkartan, nefes alalım diye havayı bahşeden. Allahu Ekber, Allah en büyüktür. Büyük, düşündüğünden daha büyük. Düşünceler ötesi büyük. Onun büyüklüğünü senin ve benim düşünmem algılayamaz. Çünkü o öyle büyüktür ki akıl yitirilir, akıl bırakılır. Allahu Ekber, bu öyle bir cümle ki en büyüklüğün ilanı. Allahu Ekber deriz, bir iman ifadesi olduğunu bazen unuturuz. Allahu Ekber, bu bir kulluk bildirimidir. Allahu Ekber, iman eden insan bu cümleyi söyleyerek kimi büyük tanıdığını, kime ibadet edeceğini, kimden rızık bekleyeceğini ilan eder. Kalp onu zikrederek huzura kavuşur. Allahu Ekber der, huzuru bulur. Allahu Ekber. Allahu Ekber diyen biri, yeri göğü kuşatan kainatın sultanını, her şeyi yoktan var eden o büyük zatı Allahu Teala'yı anar. Bilir, Allahu Ekber, sonsuz lütuf kaynağı Allah, en büyük. Allahu Ekber, onun azameti arşta yükselir. Allahu Ekber, en büyük olan Allah'ın merhameti korur. İnsan Allahu Ekber derken af der, af umar. Göklerde yükselen minarelerde ismini haykırır kullar. Allahu Ekber, Allahu Ekber der, ona yönelir. Onunla dünyamız aydınlanır. Allahu Ekber, Allah'ın büyüklüğü kalbi doldurur. Allahu Ekber dedi mi gönlü yanar. Allah'ın kudreti rahmetiyle sarılır gönüllere. Allahu Ekber. Bilal-i Habeşi gibi Allahu Ekber deriz. Allahu Ekber denilince Yusuf gibi yüreğimiz yanmalı. Allah aşkıyla kalpler dolmalı. Yedi cihana yankılanmalı sesimiz. Hamdü senalar etmeliyiz. Rabbin verdiği her şeye hakkı kelam ederek gönülden muhabbet duymalı. Çığlıklar kopmalı belki. Allahu Ekber, Allahu Ekber, kainattan duyulmalı. Allah en büyüktür. Allah en büyüktür.